besifihla babesijola nomntana owahamba kahle ngokuba umntanakhe siyayifihla engolweni. So andizuyithanda uba like atshatile ku-ex yam yabo. Bakhona sohlukene naye and asizuphinde sijole, but andizuyithanda yonke loo nto leyo like uba ajole yabo. And by the way naphaa kokwabo khanye uthuthenshu kakhulu, so angadisappointa abazali bakhe xa nongatshati. And you should appreciate loo nto. Ewe ndiyayazi uba uyandithanda and nam ndiyamthanda, but le yoba uzandikhwaze izini hayi inkulu ke ngoku. Inkulu angayenza njani into enjalo mani? And yabo into endizayenza ngoku ndizamkhomfranta straight, and if kunyanzelekile ndizamkhaba. Mayibo uzamkhaba? Ndizamkhaba ngiqala kabi mos, andiboni. Uzawubanjwa nje into elandelayo? Asuka, I don't care. Uzamosha ubomi bam mos. And bendisandoba nesiganeko ngoku sikaThobile endisasikhumbula kakuhle. And uyayazi uba ndiyagula, but ndenza le nto ndenza yona. Angayenza njani mani into enjalo mani? Ndiyamthanda lo mbhati wenza le nto, yintoni le? Nibadala nonobuntu. So mna ndizokubulala nyalo mntana ndizokubulala umntana ngeke mani undimoshile nosusi. Ususi akazamfuneka ngakho mani. Ungekho apha. Hello, Amos. Going esesikolweni. Ikhona into ndifuna ukuxelela yona. No, man, andithetha ngaloo nto, masengigqithile kuyo. Okay. So utheni right? Correct, noko ngikapa. Utheni unari nangoku? Yeah. Senari sana. Umfonela Amos. Sendithetha naye ngoku. Uvese kwa excited yena ngavuyo. Awucinga uba ndifuna ukulungisa into ebeyenzile. Kanti mna andisekho lapho. Ndifuna nje umxelela inyama. What if ke ukuphingela? Umntana sibini lo. Aloko nobunto khona noyenza. Ndiphinde. Ngaphezu kwendlala leyo kuyo umntana oqala. No. Izoba different this time. They feel akazukhula kanje ngokuqala. Oh, okay, khame ndokuphakamisela, uphakame. Yazi nenhlanhla
Inenhlanhla nyani. Yakhalela ke ngibene umntana nje noba ungandipha lo wakho wesibili. Ufuna umntwana umama ke sisingaka. Yazi ba ngagqitha lapha. Hayi wethu mama uyawuxola umama. Kudala ngifuna abantwana, kudala ngizama. Etshomi zami kudala zonke zinabantwana. Ndasekhaya kudala sizama zonke. No, Chomi. Liyazi la kaxesha. So ngakuphathela amanzi. Yeah, ngaphathela. Okay. Umgabho wakho ke. Uzaziklinela ngokwakho. Hayi Amos. Ndizoza apho ke. Kanxele ba uphi torho. No, ayizuphela le mina ngazanga. Okay, Amos, okay. Ndiyacinga like utandicinga futhi lento yakhe singona ke sihambe sokhombisa mhlawumbe umama. Convince sithini? Like singixele yonke into like yonke ngami nawe. Yonke nje. Angiqondi ba lecebile right kodwa wena. Like into njena kantwana. Wayo nje. Utheni nje. So ngibona yonke into right ngoba wena ungawuhlala ngisila kuphile sokuphila nami phile ngiphila ngalakhe yonke nje lemesi ibona into enhle wena. Ibona into enhle. Wayo ligwala. Because yonke nje lento uba umani uhambe ipha kunosipho umani uhambe uyombona yonke nje ngona udibana esikoleni nonobani abakhona babiza apha nje ngamagama osogqumisa unixela yena nje uxela emveni koko lakhe ayithanda wena. Okay, it's fine Prof. Ngitshade ke umuntu wakho ngitshade because kacuba uyamthanda ndakubona futhi uyamthanda ke ngitshade ke ndikuyekile. Ngicela undive kahle ne. Akuba niyamfuna umtshada ne. Sisigqibe esithathwe ngabazali bami. Nabazali bakho eProf. But ke ngizothini? So ke nje wasithatha ngabazali bakho ngibona uthini ke ngokwena. Kanjena Prof naqala ba ngisathanda wena ngizohlala ngikuthanda. Engwaye nomntana wethu beshe. Ngiyambukela xa ekhona. Yabo ukuthi umntana xa uzotshata yena ke ngoku owami awusumbona akasumngena emtshatweni wakho usiyazi lonto leyo uzokho wakhe nowakhe Umntana wami nathi. Hey akazulu awuzuphinda futhi umbone uzomgqibelisa. So enyanyisweni angikholwa nyanya nje. Umbalekisele emntaneni wami. Ingalo umntana wami enza wedwa. Umqala baba menza wedwa okanye wenza lanto yenziwayo kuthiwa kuthatha isipemu somnyama usifaka pha igazi lami liya. Anezikwazi hlukana nalo. Oh singafaka umntana. But uzoyenza into yenzayo uqhubeke nobuna ngicela ungamfaka umntana nje bamuntu unganifuni lakho ngiyakungix idingisana nami naye. Ngiyaba ngizothini. But ubuyelana khona ngeke sikwazi ubuyelana. Kodwa bengicela ungambalekisi umntana ku. So ngicece ke ngoba lo mntana nje like uyenza into endiyenzayo. Uzomthatha akuthanda wena. Umazisi kokwenu akuthanda wena. Ngoku ngokwamaxesha lonto leyo. Yini into uzumfaka umntana ke ne? Ohlala kum. Wena ke lonto yakho iqhubeke lonto yakho. Suthula. Come on man. Should escapire isitori sakho man. Kwenzeka ntoni? Khangixelela, thela nobutyabi, kube yintoni? Ntangam ayiqondi le nto. Ibethakele apha ntangam.
Lo mntu lena bese ndizixela uba ngaba ndibuildile itrust kuye. And then zonke izinto ziyachithakala ngolu hlobo. Noma ndithetha naye efowunini uzuzeka. Yandiphoxa. Uthi uza apha kum. Kodwa akazange uzothetha ngam naye. Ingabe uzothetha ngantoni? Xa ndimnaye. Khawutsho wena mama. Wena ungathini uzifumane in a situation yoba itshele yakho accuse bangaba ujola nomuntu. And then uphike wena of course xa ithetha loo nto leyo. Xa uphikayo nixabane ahambe. Xa ibuya ukufanda with the very same person whom she was accusing you of cheating with. Nihagene nalo muntu lona yakulilela lo muntu uthetha nawe. Ungayicebisa uthini kulo muntu ujola naye wena? Hey, come on, ntangam, yintoni ngoku? Cacile ndiyajola mos. Hayi man, no man, nceba man, mfondini like khawube serious. I'm in the verge of losing someone I love here. Bra, into enzekileyo phana ne. Okay. Yakhumbula ndixelele uba ngaba usuzeke ube wafika pha kum. Ngizofuna imali support. Ndamnika imali support. And then saqhubekeke emveni kwako ngasincokola mna naye. That's how I built trust kuye ndithi. Emva sincokole ndam-invite pha kumeresi. Wafika pha eresi kum and then salala pha endlini. Ngakusa xa ezohamba and then it happened into yoba ufike lo mntana bendijola naye. Lizi lo ufike phana waxelela uzuzeke uba uzuze uba ngaba nanaye sisajola ndisinomntana. Ndithi umfirifiri man wenye eninzi. That's how uzuze yona ke egqibeleni xa exabana nayo. And then kwenzeka yonke le nto lena yenzekayo. Hayi man, ntangam, come on. Yintoni ifoni ngathi sibaba ntanga? Jonga. Kaloku jonga, intombi kuyathethwa naye. So wena thetha nalo mntana lo kumoshileyo ne. Lo kumoshileyo. Then yena athethe nalo waya, yabona? So that ezoprovela into yobana akho nto niyenzayo. Hayi. Andiqondi. Lo mntu mani uvakele emntwini engcwangu apha efowunini ingxaki yakhe. Awusho, akuyicingi into yobana mhlawumbi ufuna ukuthi umbithisile? Uyicingi nje into enjalo wena ntangam? Hayi ntangam. Come on, ntangam. Yo. Hi, Mama. I know awuyilindelanga i-message esuka kuwe. But ndifile ukuba mandiyenze. Mama, ndiyazi ukuba umitha kwam ndimncinci zange ndiphathe kakuhle loo nto. Ibe ukudala undiyala abantu baze ndimithe mncinci. Kodwa ke kuba ndimuncuke ndamitha. Mama, ndiyakudinga ebomini bam, especially kule nto ndikuyo ngoku. Kunzima mama ngaphandle kwakho. Ndiyafuna ke ndihlale nawe ndikuxoxele ngayo yonke into le, kuba andinalo ithemba mama ngaphandle kwakho. Yazi kubuhlungu kum xa ndinalo igqala uba ndingxame kulo. Hayi mama, ntondo wakho ndiyacela. Itabe ke umxela kwakho Amos uza react njani? I know for a fact noba uzaba nomsindo, but ke qinile yenzele ke bandixelele. So uyamthemba ngokuba angakhona ebomini bomntana lo sibena mntana? Yeah,
ngiyamthemba noko yena uthethe izinto endinezimana nathi. Oh, okay, hayi ndiyakuva yabonakala ukumthembile. Hayibo kwenzeka ntoni ngoku? Uright? Andiyazi mani, uzola sisiso noma ngalamanzi. Ndithini ndibiza umama ndimbize. Sombiza uzobe sikayiqonda uba ikhonto yenzekani. Ndenze njani ke ngoku? Isiqhelisa. Yo, ibetha ku-voicemail le phone. Uphelisa kaloku enye into ngulo besithi bose besimile esontweni ebehamba neetshomi zakhe ndithini. Okay, yima ndiyabuya ndiyojonga umntu phaa phandle onosinceda. So, Khatsho. Ucinga ntoni? I can't. Ihlobo lilile ngosizinto esilile ngoku. And nawe like ngibona ngalo la kumuve on life wakho enosixelele mfuthisi. So ndiyacinga manje I don't think like ungamind umbona kwami umuntu because ngoku wena usekho ngempilweni yami. Hayi. Uqhubeka nempilo khona. Ezibeyongxaki as long ingazo involve umntana wami apho. Yabe uyaqalile ke ngoku. Uyaqalile. Ngicela mina ndinga-involve umntana kowami umuntu kodwa uyakwazi uba uyakuthatha umfazi wakho umfake phe umntana kwakho ngabazana. Sobiza noSipho umfazi wami engumfazi wami umuntu Kanti into engathi yakho umfazi wakho bhuti elefthi uyibethela phaa kwentloko loo nto leyo ngumfazi wakho. Shin. Okay. Umfazi wami naye. Zamthatha endlela engithatha ngayo. Kodwa ke noba intoni yenzekayo, ewe ungabiza uba umfazi wami. Kanoba intoni yenzekayo. Ndicela ungabalekisi umntana tatakhe. Kafana ucinga umntana uzokhula njani phakathi kwabanye abantwana ekhuleni natata. Ukhona tata ukuyaphila but wena unxeba kanatata. Kuwe ubufuna loo nto. Kuwe ufuna wakho umntana angaphile ngaphandle kotatakhe. Ngoba ufuna loo nto leyo uzoyazi into abangawuyenza. Hayi ngikwazi ukubelana nawe sisi bese ndithini nawe. Sathetha sacacela soyithu. Gogo Kodwa ndicela umntana. Ngicela umntana. Ungandivimbi yena. Okay mama Joni. Enye nenye into esiziphense xa umntana ngowami. Nansi ke into kumjisi lakhe enzenziwe ngayo. Ndidibene noSabelo. Okay. So Sabelo phaa uyathetha phaya ekhasila lakhe udinga uNosipho. So xa sikhangisa uNosipho. Simkhazi noSipho. Uzomthini? Like uyamdinga because yakhala phaa because ever since wamkayo izinto azikho right and naye yasokola so like nje yonke into yakhe itsanzima. Engathi ndiyabona. Xa umuntu seyingumfazi wami, umuntu ukhangela umfazi wami, mina ndimkhangelisa. Hayi nawe makafane into engqondweni. Masithi amkhangela kuNosipho. Somqala ngaphi? Andimazi nawe amazi somqala ngaphi? It's fine kaloku wena kaloku wazana nomama so at least wena niyavana ngayifumana phaa yonke information. Yabo. It's like iyizi ngendlela oyijonga ngayo le nto. Ayona phela. Ngama kunobumithi manje uzeka.
Into ngamnamnwana ufike imani walale ubusuku obunye naku ubusuku obunye senze round ezimbini. Cha, zimbini cha round senzileyo. Hayi wambuza. Jonga lo. Yabona intshele yakho. Once. Nenza nje amanyala. Ngicela qafa. Indanga. Andikholelwa kona. Kodwa neyicinga ubangaba. What if Londona nyani she is pregnant? Because uthi musi unengcwangu. Ngco senzeka into nemithi okhulelwa yena. Exactly ngentanga njengoyithetha. Njengoyithethi njalo. Ingcwangu zenzeke emntwini okhulelwe kakade umthetho. Yo ingxaki le. Hayi. Anduvume manyama. Uyinqo. Hayi indoda. Nyaka lophelileyo. Mina ngikhulelisile beleka ngoku yamphinda futhi. Futhi alesibini uyaphinda nantika futhi. Usho ukuthini nxa uthile unyaka phela kwanini imithise nini umntana? Hayi man come on ntanga. Inini birthday yakhe lo mntana? Ilapha nge-19 kaSeptember. Nanzo-ke seyifikile. Ayikafiki nalo September lo kakade. Awukafiki. Somphindile. Hey. Andiyazi yani bangawenza iphatha njani pha ku lady. Yembondini wayigcwabe ivu lady kumxela kwamangabani ngithisile. Ngoku yenye futhi le. Hayi kaloku ngithela ityiwe silondeni mahlobo. Hayi mantanga man. Xa ngumeke nje ngicele ngokwama. Ngithe moyi wale ngixelele ke. Yake uphambene na wena. Hayibo. Lento ucimbile lo mahlobo icinga ngani? Emfondini uyathetha mama. Uyathetha la mfazi. Bathi futhi uzumxelele ke. Hayi ngeke amxelele kwakhe manje uzuzi. Ngeke. Hey. Ya, kona inyani izovela eqhubeleni. Ngoba nifumana icebo lobanga mandiyithethe lento pha kuyo lady. Mhlambe ngiyibeka ezomzekelo lento pha kuyo lady ne. Ndithi mhlawumbe pha ku-RS unenye i-out ebiyithisile ne. Then yaziphinda ngoku. Ngimbuze nolady uba angathini xa ngathi kanti ngimwenze loo nto leyo. Athi ngixamba ebhanqini ngokuthetha ngakho. Hayi ke zizoyicinga mfuni loo nto leyo. Ah!